بسم الله الرحمن الرحيم. Zedún Ruáingga báiyain ókkol decór baáre bútore asó, beggúnor muúntu uggúa muktasar ayator tukura loi házir óigiyí. Zedún báiyain de lot fo beggúne amólor niyote fúniba, hás gorí ar uggúa báiyor hañsé cíyar goríba. Onor cíyar gorónor duara zedún báiyain de fúni amól goríyore sóab fa, one yó edún sóab faiba. Ayat óilde, بسم الله الرحمن الرحيم. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allah pak tabarak wa taala formadde, ó ummote Muhammadiyar jamaat ól, tuáñraré janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam zedún ahkam ókkol goittó hoiyé, goittó hoiyé de hodún ahkam asé, no goittó hoiyé de hodún, mana goijjé de hodún ahkam asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame zedún goró hoiyé, nomaz foró, ruza dóro, sodka do, hoj goró, endilla goró, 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 goró hoiyóre zedún goríbolla hókum goijjé, iín beggún goríyore beggún motabek soille de óile imanor eddok. وما نهاكم عنه فانتهوا. Ar zedún janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam fura 23 sala zindigir mazé zedún ham ókkol mana goijjé de asé, e mana goijjé de ham iínottú basi tákon, iínoré no goríyore cúri di rakón, yián óilde imanor ar eddok. Endilla kamel mumen, kamel musolman boniti. Ek lombor mazé janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam zibonor mazé zedún amol ókkol añárar hañsé aní diyé, zedún ordar goijjé beggún gorá foribó. Ar zedún ahkam ókkol mana goijjé de asé, suri no goijjó, dahati no goijjó, gus no háiyo, sun no háiyo, zuwa no kélaiyó, nica no háiyo, gaza no háiyo, zedún no goittó hoiyé de ham asé, beggúnottú basi táa foribó. Endilla Allar nobiye goittó hoiyé de iín gorón, no goittó hoiyé de iín no gorón, dini dhak zodi kamel óiye de óile, añára kamel musolman boni fariyum, kamel mumen boni fariyum. Aziya añára musolmanor bostit táki, musolmanor feçot ói, musolmanor somazot táki, fañs okto nomaz fori, tarfore gella dinottú dine, musolmanolla zedún duniyair mazé Allah pak tabarok wa taala izzotor saman ókkol, zedún cántir saman ókkol accíl, din bodin hárai giya felir. Zikká zaikká musolman ocántit perecántit kiyá fori zargói, zikká zaikká añára nakam kiyá ói zargói. Nomaz fori diyó dahá zar, fonná fori diyó dahá zar, fonná fori diyó dahá zar. Tarfore gella kamiyabir sótar mazé foóñsi no farir, yián ekká báfi saá no foribó né? مرض کو بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی۔ Zeto zeto biyaram gorí, zeto zeto biyaramor dabai gorí, eto kella biyaram bari zargói. Biyaramor dabai goríle biyaram baribar honó hotá nái. Biyaram óile dabai gorí dóile biyaram gom ói zaa no foittó né, zeto dabai gorír, eto eto biyaram kella bari zargói. Bari zargói de haron óilde, honó uggúa manúic, example, mesalor torore uggúa manúicottú uñtani biyaram óiye. Uñtaiti uñtaiti bordac gorí no fari, dhaktoror héçe, honó dhaktoror héçe dabai goittó giyé de óile, elaj goittó giyé de óile, dhaktoror héçe dabai goríyore dhaktor sábe zaá zaá dabai diya foré, taá taá diyóre háibar niyom buzái di, dhaktore hoódde, dabai iín háibi de hañsá, iíne ham goittí, dabai iínor laf faití, dabai iínor faida faití, kessú corto corayot basá foribó. Basá hodún diyé, tel no hác, kesamoric no hác, baiyon no hác, hoñsu no hác, endilla hendilla jinis kudún basá diyé. Iín basí faijjó de óile dabaiye faida dibó, ar noóile dabaiye faida no dibó, biyaram agottú aró bari zaibógoi. En hoiyóre manúic íbaré dabai di, íba dabai loiyóre aigiyé goi. Aiyonor fore hañzoinna dabai gorí aiccé. Biyairottú gesa moric loi, alu gula loi, guru gusto loi rañdí diyé dé salon. Bout din bade fathaiye bar, kúci bolla tái no fari. Adikká ratiya dhañço gorí ek fat háiyore ecáror fore neiṭṭe goi. Neçonor fore, ó basá dil de hín, no háito hoil de hín háiye de uá, fuk daba háiyore zin. Ekka ekka biyuc mikká óil beggún. Abar notun bábe dade torutaza óiyore. Ó zon noyane uñta cúru diyé, goto hailla uñtail de yáttu beca beci uñtar. Íbaye uñtaite, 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 uñtaite bordac gorí no fari, kene berar dholer, kene one thiyarar dholer. Toi dabai gorí aiyóre biyaram bari kella giyé goi, biyaram goto haillattu aró bari no zagoi né. Toi biyaram baijjé giya, biyaram baijjé de dhaktor sábe zin basá dil, basá basí no fare. Uñtaite uñtaite bouwe hoódde, tuñí none hañzoinna uñtani dabai gorí aiccó de. Aijja kella goto haillattu aró beci uñtor, aijja kella beci uñtor fán lagir. En zettómma hoiyé, íbaye hoódde dabai gorí aiccí, thík asé, dhaktore mana goijjíl de gesa moric no háibolla, alu gula no háibolla, telor salon no háibolla. Biyairottú salonor balti foóñsai diyé de, gúci beye tái no fari hái felaiyé de, foranoré banai no fari de. Foranoré rakí no fari hónor duara, uñtani aijja haillattu aró aiyédde, goto haillattu aró bari giyói de. Yá yó mere muhtaram buzurgo dustó, añára fañs ottó nomás forir. Fañs ottó nomás foronor fore basá zettómmare no rakíyo, basá ekkán nomásor zedún basá asé, وما نهاكم عنه فانتهوا. Janabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam din Islamore zedún basá diyé, basá inottú no basídde óile, añára bala ham gorónor foreyó, añára cánti no faiyúm, ijjot no faiyúm. Dinottú dine añára beijjotir girós boni zaiyúm boi, lathi mutkir girós boni zaiyúm boi. Etolla zedún bala ham goríbar sáñte sáñte Allah pak tabarok wa taala hoódde, وما نهاكم عنه فانتهوا. Zedún mana goijjé de ham asé, ínottú basi táka foribó, basi táka foribó. E dunottú zodi añára basi tái faijjí de óile, añárar ebadot, añárar bala ham ín hazot aibó, íne duniyait faida dibó, ahérotot faida dibó. Allah pak tabarok wa taala hoódde kalam pakor mazé formar, ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ó kalima foijjó de musolman ól, tuáñrattú sinta gorá no foribó, perecán ówa no foribó, himmot hára no foribó, duniyait kamiyab óiba, ahérotot kamiyab óiba, koborot cánti faiba, fulseratot cánti faiba. Mogor ekkán corot, إن كنتم مؤمنين, tuáñrattú kamel mumen bana foribó, háthi mumen bana foribó, háthi mumen, kamel mumen zodi boni faijjó de óile, zikka zaikka ijjotor girós, zikka zaikka sommanor girós boni faribó. Háthi mumen bonti Allah hoiyé de yián, ما آتاكم الرسول فخذوه. Rosule zedún ahkam ókkol aní diyé, ínoré ada gorá foribó. وما نهاكم عنه فانتهوا. Zedún ahkamottú Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé, hínottú basi táka foribó. Allah pak tabarok wa taala morar onorare fottí uggúa musolman báiyaindóre zedún Allaye ordar goijjé goríbar sáñte sáñte mana goijjé ínottú basibar toufik nosib gorouk.